Эфирде Эресейни радиосуну Къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Таулу джуртумда» деген бериуню башлайбыз. Декабрны 9-у Эресейде джигитни кюнюча белгиленеди. Ол кеч къуралгъан байрамды, алай болса да кенг белгиленеди. Бизни миллетибизде хар тюрлю санагъатда да, къазауатда, къаугъада да, тюз мамыр джашауда да джигитлик танытхан джашларыбыз, къызларыбыз бир да кёбдю, шукур Аллахха. Энтда бир кере ёхтемленип сагъынабыз бюгюн кюнде джигитлик этген генерал-майор Боташланы Хусейинни джашы Къанаматны, кесини джашауун бергенни, джесирге тюшген аскерчи джашланы къутхарыр ючюн. Аланы къутхарды, кесин а огъай. Махтанайыкъ, ёхтемленейик джердешибиз бла, уллу джетишимлеге джетгени бла. Джулдуз да алмагъа эди да, джаны джашагъа эди. Кетерик болгъандан сора да къралны ичинде уллу сый келтирип кетди миллетибизге. Ол кюнде айтхан эк, декабрны 9-унда республикабызны Арас шахарында Джигитлени аллеясында Къанаматха эсгертме ачылды. Аны кибик Къарачай шахарда Боташланы Къанаматны атын джюрютген майданда да ачылды эсгертме. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезлан Рашид, правительствону председатели Аргунов Мурат, парламентни башчысыны орунбасары Смакгуланы Дахир, башха джууаплы къуллукъчула, джамагъат къуллукъчула, тюз миллет, майдан толу адам сый бердиле джигитге. Къанаматны къарнашы Боташланы Мурадин джыйылгъан джамагъатха разылыгъын билдирди. Джигитге къуру бизни республикада болуп къалмай, башха джерледе да салыннгандыла, салынныкъдыла эсгертмеле. Биринчи кесини ишлеген джеринде, Санкт-Петербургда, ДОСААФ-дан ачхан элле. Боташланы Хусейинни джашы Къанаматны юсюнден энтда кёп айтыллыкъды, кёп джазыллыкъды. Ётген ыйыкъда Къарачай шахарда Алийлени Омарны атын джюрютген университетде студентле да ётдюрдюле Боташланы Къанаматны эсгериуге аталгъан тюбешиу. Тюбешиуню къурагъан университетде джаш тёлюню хакъындан проректор Диналаны Расул, джыйылыуну магъанасындан хапар айта, университетни ректоруна Ёзденланы Таусолтаннга сёз берди. Келген къонакълагъа хош келди айта, джаш тёлюню да танышдыра, биз миллетде не джаны бла да джигитле кёп болгъанын чертди Ёзден улу. Келген къонакъла Боташланы тукъумну атындан Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешликни тамадасыны орунбасары Боташланы Сюлемен, Эресей Федерацияны коммунал мюлкюню айырмасы, Къарачай-Черкес Республиканы коммунал мюлкюню махтаулу къуллукъчусу, Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешликни Къарачай район бёлюмюню тамадасы Къочхарланы Джашарбек. Къанаматны юсюнден доклад этерге буюрулгъаны себепли, мен да аланы арасында джигитни къуллугъундан, джашау джолундан да хапар айта, университетни окъуучулары бла кёп ушакъ этдик. Боташланы Къанаматны юлгюсюнде джуртубузну, джерибизни, миллетибизни сюерге керекбиз деген оюмну айтдыкъ. Былайдагъы джаш адамла асламысына кеслери мамматлыкъ ишле бла кюрешгенле, кеслери разылыкълары бла аскерчилеге болушлукъ этгенле, Ата джурт ючюн юретиу-ангылатыу ишлени бардыргъанла болгъанлары себепли, ала да айтдыла этген, этерге излеген ишлеринден да. Бериуюбюзню бардырабыз. Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешликни тамадасыны орунбасары Боташланы Сюлемен бла Россияны джигитини, генерал-майорну Боташланы Къанаматны юсюнден этген ушагъыбызны сизге да эшитдирирге излейбиз. Хусейинни джашы Къанаматны юсюнден кёп зат айтыргъа боллукъду. Ючю-къыйыры да джокъду айтыллыкъ затланы. Алай а мен Къанаматны бу къазауатха, Россия бла Украинаны арасында бу спецоперация деп, аллай джумушха къошуллугъун билген да этмейме. эсиме да келмей эди, не ючюн десенг, джылы джетген, 60 джыл болгъан, аскер чотдан, аскер къуллукъдан эртде кетген, ары барлыкъды деп да турмай эм. Эшитгенликде андады деп, бир джанындан къууаннган да этген эдик, что миллетни аты бла анда айланнганына, къралны джумушу бла. А былай къазауатда джан берип къойгъанына уллу къыйналдыкъ. Уллу къыйналдыкъ, не ючюн десенг, миллетибизни керти алтын джулдузу эди. Генерал-майор авиацияда, кеси да лётчик, не просто лётчик, а снайпер, айтылып тургъан, белгили. Ишинден кетип тургъанлыгъына ишин къоймагъан эди. Санкт-Петербургда, Гатчинде ДОСААФ-ны тамадасыны орунбасары болуп тура эди бу. Ол ишде алайгъа келген, ол учаргъа, самолётлада учаргъа излегенлеге устазлыкъ этип тургъанды, юретип алагъа. Сора ма бу Донбассны юсю бла операция, спецоперация этиледи дегенлеринде, мен да бир затха джарарыкъма, мени билимим барды деген юсю бла барып, кеси разылыгъы бла барып, и кеси билген самолётлада учуп, къуллукъ этип айланнганды, джумуш этип айланнганды. 2 айны ичинде 132 кере учханды ол. 2 айны ичинде кюнюне 3-4 кере учханча алай учуп тургъан. Баргъан джеринде да, ол биргесине къуллукъ этгенлени сёзлери бла, баргъан джеринде бир кере да джумушну баджармай къайтмагъанды. Аллай бир кесини джумушуна, кесини къуллугъуна кючлю эс бёлген адам болуп, вот, ма аны бла ол кюнде, ол дуниясын ауушдургъан кюнюнде да джумушун этип, къайтып келе тургъанлайына эшитип, рация бла алайда бизни аскерчиле къуршаугъа тюшюп, былай къыйналып туралла, алагъа бир болушлукъ деп эшитгенинде, нёгерин къоюп, кеси къайтып ызына, уже кетип тургъан джеринден къайтып ызына, алагъа болушлукъ этип, окъ, топ атып, ол къуршаудан башларын алгъанды. Бир адамны алып къоймагъанды, алайда 100-ден артыкъ адамны башын алгъанды. Ызына айланнган сагъатында топ атып, тюбюнден уруп, джарлыны ма алай дуниясын ауушдуруп кетди. Но, Аллахха шукур, кърал сый берди аны этген джигитлигине. Сый бердиле, алтын медаль бердиле, Герой России деп ат аталды. Конечно, миллетибизге ол уллу сыйды. Не ючюн десенг, аны аты биринчи айтылгъанды Кавказда, генерал-майор болуп, авиацияда учхан джаш болуп, кесини сыйын да, миллетибизни сыйын да тюшюрмейин, белгили къралгъа да, джерни юсюнде да белгили болгъанына бизге уллу сыйды ол. Ол а неден болады, мен ангылагъаннга кёре? Нек болду ол аллай джаш, аллай джигит джашла? Сабийлигинден уллу юйдегиде ёсген, беш джаш, бир къыз, ата-ана, бары да ишлеген сабийле, ишлеген адамла. Къарачайда, билесе да, уллу къазанда бишген алай къалмайды, чий. Чалкъымы дейсе, отун этгенми дейсе, мал кютгенми дейсе, тау, агъачмы дейсе, барын да кеси сабийликде сынагъан этгенди. Школда, ол окъугъан джеринде да белгили джашчыкъ болгъанды. Спорт джанындан белгили, джумуш этгеннге биринчи ёрге туруп белгили, къайдам, былай, кеси тенгличиклерини ичинде да былай аллында кесин неме кёргюзтюп, аллай болгъанды, уллуну къачын кёре билген, атаны, ананы къачын кёре билген. То есть, ол халыда ёсген да джуртун сюйюп, джуртун сюйген адам, кесини ата джуртун сюйген, уллу къралны да сюе билген керекди, ол аны сюйгенди. Аны бла къалмай, ол окъугъан сагъатында бу кёкде учханланы кёрюп, алагъа да кёзю къарап, къара, бир юйдегиден экиси бирге, гитчеси да, кеси да, аскерчи къуллукъгъа баргъанла. Бу биринчи Астраханьгъа, анда морской училище барды, мореходка. Ары барып, анда окъугъанды бир кесекни. Сора кёзю кёкге къарап, алайдан кетип келип, Ейскде военный училищеге кирген эди, лётный училищеге. Аны аямагъа бошап, кесин алайда да алай кёргюзгенди. Бу алайда да кесича аланы ичинде алда болгъанды. Окъууда да, башха джумушлада да, спорт джаны бла да. Энди бери къара, 1000 прыжок этгенди бу парашют бла. 1000 кере чынгагъан. 1000 керени только парашютный спорт бла заниматься этгенле да бек аз чынгайла. А бу учханны тышында да, окъугъанны тышында да, ишлегенни тышында да ол этгенди. Кесини къыйыны бла, ол ата бла анадан юреннген, джумушха кесин берген адам. Ма ол кесини къыйыны бла аскер къуллукъда ёсген да этгенди. Командир эскадрильи болду, командир дивизии болду. Ангыладынгмы? Сора алай бош дивизия тюл, стратегического назначения. Алагъа тамадалыкъ этген, алай бош адамны алып салмайла. Сора къуллукъ этген джеринде кесинден да эшитгенме ол хапарны, бир кере къайтып отпускагъа келген сагъатда бир тюбешип танышхан эдик, андан сора тюбеялмагъан эм анга. Ол заманда да айтыучан эди, артда ма бу сослуживецлери да айтдыла, къарнашы Мурадин бла кёп ушакъ этгенме муну юсюнден. Ол да айтды. Кесим демей эди, никогда да, не юйде кесим демей эди, не ишлеген джеринде кесим демей эди. Сора ол ишлеген джеринде уа ол кесини подчинённыйлерине, кереклерине къарап, аланы разы этерге кюрешип, ала бла ариу сёлешип, но при этом ариу сёлешген бла къалмай, керекли затны аладан соруулагъан эте эди. Этиллик затны этдирген эте эди. Излеми да къаты болуп. Хо, излеми да къаты болуп, алагъа айтханын этдирип тургъан. Ала анга грушха этмегенлери ючюн, наоборот, сюйген этгендиле, тюзлюкню джюрютгени ючюн. Ма ол кесини тюзлюгю бла, кесини ишленмеклиги бла ма аллай бир сый алгъанды ол кесини аскер къуллукъчуларыны ичинде. Аны бла ёсгенди бу. Генерал да бердиле, академияны да бошады, генералны да алды. Но джашауда хар адамны да болады бир абыннган джери. Бу да абынды, сюйюп абынмагъан эди. Но кърал алайда бир кесек къатылыкъ этдиле, муну юсюнде ишден чыгъардыла, сюд зат да этдиле. Алай болгъанлыкъгъа, не уллу сюд этселе да, бу къралгъа кёлю къалмагъан къралдан. Не кесини биргесине ишлеген аскер къуллукъчугъа кёлю къалмагъанды. Кёлю къалса, ол джангыдан къазауатха барып мыннанлыкъ эди. Кёлю къалмагъанды. Наоборот, ол сюймеклиги къалып кетгенди хауагъа да, учханнга да, миллетине да, джерине да. Джерине сюймеклиги дегеним не только къралны джерине, кесини ата джуртуна. Анда тургъанлайына хаманда соруулап тургъанды. Не хапар, къалайдыла, не этелле деп. Кёчгюнчюлюкню заманы болсун, реабилитация болуп, бизни байрам кюнюбюз болсун, хаманда андан звонить этип, соруулап, кеси анда дуа этдирип, кеси дуа этип, ма алай джери бла, миллети бла джашап тургъанды, кенгде болгъанлыкъгъа. Ол бары да джюрекни уллулугъу, сюймеклиги уллу болгъан адам. Ма ол сюймеклиги бла къралланы арасында спецоперация деп къаугъа башланады да, сора кеси, кесини разылыгъы бла, мен барайым, мен да бир затха джарайым деп барып, ол къралындагъа да, анга былай гырхы къарагъанлыкъларына, алагъа да кёл къалды болмай, барып, ол 2-3 айны ичинде кесини джигитлигин да, кесини сюймеклигин да, кесини былай джерине да, адамына да, къралына да джан бергени белгили болуп къалды. Сора ма ол сабийликден, атадан, анадан не къан бла келген эсе, ма ол къан бла кетди джашаудан джарлы. Миллети ючюн, къралы ючюн, кеси ючюн кетмегенди. Миллети ючюн, къралы ючюн, адамла ючюн джан берди. Аны да кесини сёзю бар эди, адамлыкъ деп. Айтыучан да, аны бир кере да айтып къоймагъанды. Сабий анасындан туугъан сагъатда къаллай адамлыкъ бла тууа эсе, ма ол адамлыкъ бла джашап кетерге керек дейди дуниясын. Ма ол керекди бизге, бизни миллетге да, хар адамгъа да деп. Аны айтханын ол бош сёз тюлдю, ол кеси аллай адам болгъанды да. Ангыладынг? Ачыкъ джюрекли, миллетин, джерин, джуртун сюйген адам болуп, тюз адам болуп, аны бла айтханды аны. Айтханыча, ма ол адамлыгъыны юсюнден тас этмегенлей кетди. Аны кетгени бизге уллу сый болду, кетгени. Не къыйналдыкъ, бир да бек къыйналдыкъ, Аллах джандетли этсин джанына. Амин. Но миллетни аты айтылды, иги бла айтылды, ашхы бла айтылды. Къралны аты айтылды, джерини юсюнде айтылды. Генерал, майор, лётчик, снайпер былай этди деп, бюгюн-бюгече да биз къууаннганлай турабыз. Дуниясын ауушдуруп кетгенинден къыйналдыкъ. Анга амал джокъ, не этериксе. Но кетген сагъатда да сый келтирип кетди. Кесине да, саулай миллетибизге да, тукъумубузгъа да, Боташлагъа. Ол дуниясын ауушдуруп кетгенлейине Аллах разы болсун республиканы тамадасы Рашидге. Алайда айтхан этди уллу джыйылыуда ауушхан кюнюнде. Былайда Къарачай шахарны ичинде площадьны аны аты бла атаргъа тынчлыкъ деп. Сау болсунла, городской дума джыйылып, Къарачайда аллай решение алып, площадьны аны аты бла атагъанла. Имени Героя России Къанамата Боташева деп. Бюгюнлюкде тюз адамла Боташланы Къанаматны аты бла аталгъан майдан деп сёлешелле, тюз адамла, анга бирге къууанама. Андан сора биринчи анга сый берип, Аны ол унутулмазлыкъ иш болуб, бизни Центральный библиотекабыз Хапчаланы Салыхны юсю бла, аны аты бла «Вечер памяти» деб, эсде турурча ётдюрген этдиле мероприятие, джууукъну-тенгни да чакъырыб, аны ючюн Салыхха бир да разыбыз биз, Боташлары. Экинчи этилген джумуш, ол эсде къалырча, Гитче Къарачайда дворец спорта ишленнгенди, джангы дворец спорта. Гитче Къарачайны районный думасыны тамадасы Тамбийлары айтыб, аны атын ол дворец спортагъа бердиле. Боташланы Къанаматны аты деб, Герой России деб, эсгертме къангъасын да салыб, атын да атаб, ол кюн онакъгъа анга аталгъан турнир ётдю. Мен анда эм, кёрюб турдум этилген затны, бир да разы болдум алайгъа джыйылгъан миллетге да, ол районну тамадасына да, аланы этген джумушларына бир да разы болдукъ. Экинчи, ол ауушхандан сора этилген иш, ол Джангы Тебердини школун аны аты бла атадыла, эсгертме къангъасын да салыб. Ары да баргъан эм. Ол школну коллективине бюгюн да разылыгъымы айтыргъа излейме, сау болсунла, мычымайын, районну поддержкасы бла тартыб алыб, школну аны аты бла атадыла. Ол школда кеси окъугъан этгенди тёрт классны, биринчи андан башлагъанды. Артда Тёбен Тебердиде, алайда да школну алайда бошагъанды, алайда да эсгертме къанга салдыла. Алайда сёлешгенле директору да, аны окъутхан учительница, пенсияда къарт сёлешиб келиб, ол бир да бир къаты сёлешди, ариу сёлешди, хар кимни джылатхан да этди. Билигиб, къолунда ёсген сабийни хапарын айтды. Къайдам, аны кибик башхала да сёлешдиле. Биз да, Боташла, разылыгъыбызны билдирдик. Аны бла къалыб кетиб, ма мында ара шахарда, Черкесскде, 17-чи школну ичинде «Парта героя» деб парта ачханла Къанаматны аты бла. Анда къарнашым Мурадин да бар эди, мен да бар эм, талай адам, весь школну коллективи, 2000-ден артыкъ адамла джыйылыб, алайда ол партаны да ачдыкъ. Ол да бир этилген джумуш, аны эсде къаллыкъ зат. Андан сора ара шахарда Парк Победы барды. Парк Победыда Аллея героев, алайда мынга эсгертме салыб туралла. Аны бла къалыб, Карачаевскде аны аты бла аталгъан майданда уллу эсгертме салыб туралла. Аны бла къалмайын, бизде академияны тамадасы Къочхарланы Руслан барды. Ол кеси да лётчик. Ол кесини къарыуу бла, кесини кючю бла эсгертме ишлетиб, Джашил Айрымканда, алайда самолётла барла. Ол самолётла болгъан джерде анга эсгертме салгъанды. Ол да салыныб турады. Андан сора ма бюгюннгю кюнде Правокубанский элде, Теберди элде ма аллай партала героя деб ачаргъа джумуш этиле турады. Ала да этилликле. Аны барын да айтханым аны ючюндю, миллет да уллу сый берди Къанаматха. Ол ма ол миллет ючюн джан бергенди. Сора ол миллет да аллай сый бергенлерине разылыгъыбызны билдиребиз миллетге. Энтда этиллик затла кёбдюле. Унутулмазлыкъ затла этилликле, Аллах айтса. Малкъарда, Верхний Малкарияда, Кёнделенде мынга уллу неме салыб туралла. Картын салыб, ангылаймыса, ала да ёхтемленип туралла. Ставропольский крайда салып туралла. Ала да ёхтемленип туралла. Не ючюн десенг, ангылагъан адамгъа ол джанын бизни ючюн бергенди. Ансы кеси ючюн бермегенди. Кесича неме этерик болса, ол алайда ызына къайтып, айланып тура эди, учар эди да кетер эди. Аскер къуллукъдан кетгенден сора Ленинградский областной ДОСААФ барды. Аны орунбасары болуп тура эди, председательни орунбасары болуп тура эди. И ол ДОСААФда ол ма бу лётный джаны бла, хауа джаны бла лётчиклени хазырлай эди. И алайда, Гатчинада аланы адамлары, андан бери 2 ай болуп да келеди, уллу эсгертме салгъанла Къанаматха, кесини суратын да и самолёту бла бирге салгъанла. Сау болсунла. Аны тышында ма бюгюннгю кюнде Краснодарский киностудия барды. Ала кино, документальный кино снимать этип айланалла. Бери да келгенле, талай джерге да баргъанла, сослуживецлерине тюбегенле, бизге да тюбегенле, къарнашына, меннге, юйге баргъанла, школгъа баргъанла, в общем, площадха баргъанла, былайда эсгертмени къатына баргъанла, Ейскге да баргъанла, Гатчинагъа да баргъанла, энтда талай зат эте туралла. Ала ма бу джылны аягъына где-то бир сагъат чакълы бир кёргюзтюрча, аны юсюнден кино сала туралла. Мен соргъан этеме студияны тамадасына, а именно Къанамат нек тюшдю эсигизге дейме да, алай айтып къойду тиширыу. Биз окъудукъ да, дейди, аны юсюнден, прямо джюрегим, говорит, асыры неме этгенден да, керилген да этип, джыйылгъан да этди, дейди. Бу адамны юсюнден мен кино этмей къоярыкъ тюлме деп. Ол этген героизмни бир адам да этмеген, дейди, алкъынча. Къара, дейди, Соловьёвну сёлешгенине тынгылагъанма, дейди, джылап тургъанма, дейди. Аны сёлеше билгенин, аны айта билгенин, аны сый бере билгенин Къанаматха, дейди. Аны бары да эшитгенле, ол Соловьёвну айтханын. Ол тиширыу да, ол студияны тамадасы да аны айтады. Ол бир, экинчиси, дейди, бизни Краснодарский крайда бошагъан, дейди, училищени. Ейск деп, сагъатда училище джокъду, дейди, къоратханла, дейди. Но алайда бошагъан, дейди. Вот, андан башланнган, дейди, аны карьерасы. Бизге да ол сыйды, дейди. Вот, аны ючюн мен кино саллыкъма, аны юсюнден келип кетди. Звонить этгенлей турады хаманда. Сау къаллыкъ. Бу газетледе да кёп статья чыкъгъанды аны юсюнден. Къарачай газетде, 11 газетде чыкъгъанды аны юсюнден. Орус газетде да, День республикада да бир тёрт-беш барла статьяла аны юсюнден. Ол бир газетледе да барды, алай кёп тюлдю биз излегенча. Алай а аны аты джокъланмай къалмагъанды, газетлени барында да барды. Бусагъатда общественный фронт барды да, аны юсю бла кёп затла этиле туралла. Бизге да, къарачайланы халкъгъа да бир талай джумуш этсегиз берейик дегенле да, биз хо дегенбиз да, бир юч-тёрт не алгъанбыз, учебный заведенияланы алайда бир сёлешелле Къанаматны юсю бла. Но, иншаллах, айтса, кёп зат этирликди энтда муну юсю бла. Зеленчукде Совет ветеранов барды, Батчаланы Мухат деп. Ол организовать этип, патриотический движенияны возглавила Кочкарова барды да, ол депутат. Ол организовать этип, ары башына ауушха чыкъгъан этгенди. Муну картын да алып, Къанаматны, анда митинг да этип, ауушда атына айтып, уллу сый бергендиле. Къуру мунга неме этмегенле, ол анда къазауатда дунияларын ауушдургъанланы ол сагъат. Ма бу республиканы 100 джыллыгъына аталып, фашистле былайдан кетгенине да аталып, и Къанаматха аталып, ол да ётгенди алайда, ол мероприятияны ётдюргенле, сау болсунла ол адамла. Ма алайды да, бир да разыбыз, хар кимге да, ким да болсун, муну юсюнден былай бир эсде къаллыкъ зат этгенлеге разыбыз. Аллахдан разылыкъ тапсынла бары да. Амин, Аллах. Бизге ма алай уллу сый къоюп кетгенине, анга Аллахдан тилек тилейбиз. Джангылып да, джангылмай да этген гюнахлары бир эсе Аллах кечсин. Ол дуниясы джарыкъ болсун. Аны ызындан къалгъан ахлулары, къарнашлары, эгечи, къарнашны эгечден туугъанла, барына да Аллах огъур аякъ къойсун. Амин, Аллах. Бизге Къанамат бюгюннгю кюнде къанатды, барып тохтагъан къанат. Сиз Къарачайланы халкъ джамагъат бирлешликни тамадасыны орунбасары Боташланы Сюлеймен бла ушагъыбызгъа тынгыладыгъыз. «Таулу джуртумда» деген программаны муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.